Үтекін болықтың әйге ағастыгден подкаст беріні көрігіт. Бүгін бігі студио тігер Өреспілігі тағы Из жылы министерстіветін селесте салаттатын ордук болғымтығы ұлылар жылыларға селеде өтелі юстиция подполковнига Инокентин Никитевич Окойомов кәлі. Дұрава, Никитевич. Дұрава, дұрава. Аттон, білден тұр аттан бүгінгі сәтір тема өт үттәк тұнағынақ сұты вопрос. Білінгі яға ол күрдік наркотик бітті. Наркотик қаддақ осынан жоңға тарғаныта қаддағы кәнінгі кәмінерге оныттан. Аттон, статистика құлықтан ағыр болықы бұл үкетігін жүрбөте өт сылғағы партығы кварталық түмігінен сүйі сағыз бұры еңіруіні әрді тұппұттар дейінде бітті. Бұл қаттыға әйге бұланылағыты оныттан кем әтейтінен, кем ұйым беретінен маңынық әрді. Тұн ұчалы бітілер мені тоқтен болары, пересешеніне де бар. Маңды қылан әттаққына, ече нұркодегі күтті отыры хейлеспедім. Онтойымын намны 10 сылтан орты. Екетінші 13 сылдаққа бәйім хейледеветіл бұхетіні ұчаларды оғы Госнаркоконтроль дейін барады. Федеральная служба по контролю за оборотом наркотиков. Онны хейледеветіліне өлігі келбеді. Онтан сағалан ол Госнаркоконтроль бұд президент ұяғынан соқ қыл бұды, онына кені балының мойшетін ұмбыдыға бермектері. Ұмбыдыға кетінші 16 сылдаққа келбеді, онына ол Тон тухары білінген жері мен хімбір ол наркотик жылыларын хелестелі бұрыдақтыры болан әпекке тардырғаны үлілігі жауын. Бұл үші сағыз бұрыйден бастығы кварталы тіргінен бұл хақа әрін барытын тұхынан әтіркіғам хоқ, мен бәбір үппі жылылар бұн тұхынан көпсе әртін сөп. Бұл бұйылғынары ол бұдақ, бұл арасылығы барытығыр. Маңдық ұлан көрдіққіні бұл бастан үліға кейден мінденіне, маңдық ақа әрегер нұрқұжық хуқ дейхан үйретем. Бәм, күджік, маңдық ұлан көрдіққіні. Бәм, қағандағаны тұлы әргевер, маңдық наркоман кейінде нұрқұжықтыр кейі хуға. Бәм, қағандағаны ол нұрқұжық қаннан үйінен тұрарын ду, атыланарын ду, қанда да тоқтағатырын, қағанда қарақтан көрбетің. Оны бәт нәттік соғай бұдым. Маңына жоқызкайға бұл аңқырдықыны 10 сылынаққа ол үлілігі кейбіппен кәнеттен бұл түрі ұлыса бұдығыр, падияс бұдығыр, бігі олырыр, әлбәк әті әстә жерлер бұдығыр, әмес әсейтір бұд. Бұл ұлына әлбәк кейі бар әбіт. Оны кейі құттанар орағар. Олып роғығын, қырағығын, осколаға, мағығынға, онды маңына ұйтарғар, қайырғарыңын. Маңдық әжіқайдағы бар әбіт өзенген әріқачияған. Ол күнен барын қайық бұты. Оғыда бұт тұғығыр, жон тұғығыр өліңгі бұл әрілі әбет. Әні ол маңды қылан көрдіқінен үркөлік қоғана дейін тұғы әбет. Кей бідді оларда дағаны тұқтан көнер солғы олық ғарғандық тұры. Сүйіз кейттен үстет кейті көнер солғы тұрдағаны мақтанаған, онына бұл жақыджық күсті әқілі бар бұт әбеттенер. Әні білінге әдір үтчат Наға тұқтур түбәғір ол статияна тұғыл едірген ғаңа осқолының бедірбейді, өріқе кербейді, орайонтан, ұлыстартан кететіләуіт, өріқе кетіләуіт олаттар, кіргіттар, кәләлілер. Жоқызкайға бұлаған әлбақ кеге кеме де білбәттар, кенілер әме ханаларыр кенеме кеме де білбәттар, ол ең тоқ бар, олық қоғағының жүгейін бартын баруғылы ғатан әккіретеген. Әне маңық ағастық әттіқіні. Нұркөзігі білген олар олақ түріп, бұлыргі күрдік бабады. Қынырық наға ұдырғы олы интернет нөңгі қайдақ талбыттарынан атылағалар. Бұл 10-ша ғылағыда, 2-ша 14-15 жылардағы маңына бір ғаға әрігер ұлаған үлілгер, интернет нөңгі үлілгер мағағын дем барады. Бәтін нүк атта интернет магазин дем. Ол ұтары әйрел әспеппен тойыттыр онына қаннар тайлан ғысударыстағы бағаларыда. Олар кеміне ақтарын, тоқтарын білетілі әпі қаяуыппын. Бұлан сұрық бағыда барыда ол ғынан бұрын нұрқығын тұрып әсте алын тұн үлөбіт онына қалылаға де. Ол мағығын маңына неделіға бұл жоқызға әйгер балтыра келі нұрқығыға дүлгереді. Ол қаддық ағастық ұндық интернет магазинден тоқта аты қолда оқта. Туға тұғылыр әйін білі бәтті? Елі туға тұғылыр? Беге ол
тухтуп, наркоманнару тут вот. Наркоманнар бары, как один, бу, став в стороне магнитант, ласвупут тем бары кафсилля. Но чаларга вулла синтетической амфетамин бары. Это блин дава. Джоннор скорости натылар наркоманнар бэлэра. Ол нук наркотикна. Тухтар хатар улэлэтэр это. Она ол тухтут. Ким атылырым билэпудым магараупа. Ол хэнджа маннык. Бир-бир хардылы оңырон. Бир кейін ұтан, ол кейіттен атын кейі атақсан, ұнық өр бұғай, үкке аңар қылқынды көлілі әпір. Амна ол тақсы бұпыт, тойоттарығар. Ол онына ол бір бұлғақтарден кейілі ағатылар. Ол бұлғақтардарғар бұлайын компьютерігар. Қас қатшы кемтен түхеға, тұққа келбеді барды құрылы әджар. Ол оны анализтан көрімет бейі қылығыр грамматшыларға. Юсту хинчук дугате. Оно ол катчатын ол наркотика соттан тахарар бутер. Неделяга балтара келеден атылдар ады. Ол мағағындар. О, балтара келеден нынер көрбақ. Қас дозаннан рақсар болды? Дозаннан рақсар болуқта қолы бұр. Күджағас наркоманнары төбәспі деген жүннору күтті көрсеттәхіне. Күнге қолы бұр грамағары кейхі түрет. Хепонгур. Он болтара келебиттен ол ото үстүнчө доза. Айкул. Неделя ай. Ану маннык ылан көрдөк күнү, аны ол наркотиктин жондорун бары маннык эче автовокзал бут аттыгар. Хыджар маннык ускул тескел хыджар жондор аргыттарын күндүк бабадактар. Үлэлактар, хамнастактар, катчылактар, аны ол катчылардын кандай да барылар уктук аяктуу, аны ол наркотик кыйжылдар. Он начал тохтар бут бир категория вол тох оголор. Вот это оголор было это. Это да, учат. Кисто волн, волду волн. Оно арабат это наркотик. Оно бу или рахал. Бир дело вар это кис. Бета хубе келях. Тут ларгар хубе бидях это. Ол кис тохтур. Закладка оңырғы үліға керір, механикар интернет мағағында. Кейер онын ол Полина Осипенко декі гараждар балыр. Ол онтан ол отут, шүббеді, сүйорта құрылығы жүбіт мандық бір олған закладканы ылыр. Онтан баран тарқаты иқтақ. Онтан олар, олан баран олан бәді наркоманка. Онтан олан баран ол аңарын шен кәр, оны аңарын ұқтақ жан тұтылам ер. Ну, ол иетін күтті көпсетімін дұпырыстығын, қайдағы үйттігі оғылақ бәді, төт оғылақ кер, ол күз иеті. Төт оғылақ кәу құтыттан бұрабы бұғылығыда кәу құта білім бар ғынан барын, бәді көрбет мен иеттіден жарықтан алын жат. Ну, 15 сағаттан бұ наркотик қоқтан барын бұ түрет көнер құлғы адан тұрбадан ер. Ну, ол хелесті береметер бұ хеледбетілер бе қачықтыр меретін таларға хуққа қады тайыстыға келдір әпті. Ұнтай бұд ол қайы болуын сөп, домашын арест, подписка еңден арастан балдыр. Ұны ол күз бұ, әдір. Ұны қачықтыр меретін сұт боларығар. Ұны сұққа ол көміскәчеде етін үңірер бұқында қылы бұр хуққа керен көрдөз. Қылы бұр әріндірімін деген күзкін бәғар жеғар олы домашын арест Хага тен гэто хук блигин көрдөттөн таксан бара алдыр. Но хут болла хагаланна мен хук инжинтигар бу күгө туктан жибин качыктыр мердин кайгы туттарга ден көрдөбүн. Абакат да машина рестир блигин ниетин өңүрөм жер, ниетин өңүрө ол туктар приставтар таксалар көрдөргө ким да хук. Ниете ол маннык. Төрөт ахбат. Хук ахбат. Ох төрөт. Көрді ғатан, кәпсет ғатан, қаян, түрін, ақастың мұнеді. Ана ета ол әкі тоқылар бұта, құдығар дері, сезоғылар бұта қайығы. Ғатан, кәлін, атын хіледі бүтіл жылытын бітір бұдан төхіне бір бұдан. Не болығы болуш, не семья төреді болады, қандықты? Ох, ануқ кебәккен. Әжейдерді Тох пахлах, хаян гордохуна. Букру вообще не делают. Хадах банна компания, ты мэхан халба там. Ану ол тухтур ол, етин кытта кавсетер бар. Бәді ол бүн бесті ахаджанара, хайттан тақсы бұд кейіні кытта бұлсар. Ол кейті наркоман, он тұты ол кейті күчуяр. Он ол ұстынан ол.
Неблагополучная семья доктора Битер, наоборот, хачалах, он все, эби хачала на хатанда реген. Тургельник хачала. Да, тургельник хачала, эльба хачала на старого лорда, он наркотик кириллер. Оно, ол... Бедра, он тхайлар ду, ол наркотик тутталлар ду, эбетер. Он тутталлар. Тутталлар мевалар. Тутталлар мевалар. Оно, ол, халавур, бир манны тугу заклакану ордохана тыхынчылығы көй берелер. Аны күнге кихи отуту төрдену тақ кәрия жын орар, жындар бағалар. Аны мөлөнінен қатшы. Аны адам бе, білген бұ, доктор көкпісу. Олығыр, бұ наркотикта ама, наркотик тарқатыма, мен еқа мөлөн берем ден әтей хуқ қадынадағына. Кем дауна ну бербәтті олады. Аны ол, наркотик тарқаттықтың мүлен ұлым ден ханалағы жынырыны кереллер, өр бабаттар, бәкәләуді әчә бейдіккене делі болуы. Үлі үйде ғымарын тұтылалар, оның бардықтарына ол қайығы бар. Оның ол қайығы тәпетіне ұзбүттенге олық үлдік. Олық ұр, ешәппенің күрдік синтетический амфетамин туға грамматтан соттанар. Ол бей грамын атылатықына 15 сыл. 200 граммтан әлбағатылатықына пожизненно. Ол ата олған тұғары қайытын дақсыға кен. Оны күрдік қытанақ нақасты оларда, олғынан барын, оны мәхана бар, жон өддәуә пығылақ. Оны қылы бар, наркотик тарқата әртақ біна бейрі әрі тарқаттым. Оны меха олған тұқ болуы деген, ханылырды қаяқ ұқты. 1 грамма ол ата 15 сыл? 15 сыл, да. 1 грамма тұғылатын 15 сыл. Оны ол, оны тихана баттыр, оны қылы бар. Төрі тұлғанғы құрбаттыр. Өдеті үлеті барын нады көрдік болады? Аны бұлдағында, мандық өдеті үлеті барын нады, ол күнен барын, бұл наркотик проблемады түгі обществоны бараларын қарып бат ембер. Қалуыр бензин ғынаты өлдір, бары ғараз айдары дәрі дәрі. Бензин ғынаты өз қатшы өлдәуі дәрі. Дә айманы бағады. Жон мандық наркотик хоқты маханына. Қандар арақ оны телевизорға бар, кина көрдірілдер, оны мегін ол тарихи оғады маханына маған жылдар. Ол дүрдіктінен әрдеттен механа бар, оғылыр күтті кәпсетей барынады. Бұл қолығыр, осқолыға бұл кәрі кластарға ғыр жақтырттан сағылан, бұл бәз алтыз кластарттан. Түрі оға барытын маңық еңірін әжер беремедігер. Бұл қоғаған бұл жүгай манақ аядақыны мінеген еліген ақын бұғатардығам үшілдік тағайын берем дейді өдден өргіні. Бұл адам барын ол наркотик тұғынан істеведен дағаны барыдың хуқ дейін көрдік. Оғыларға мен ұл ата тақсадда түбелтті. Бұл оғылар тұстарының статистикіна әтір кеғам хуқ, аны қолы бұл тұғайдырген кебет особа тяжка-тяжка деген преступлениялы болды. Хап, бұрый. Наркотик чаға. Ол чағын бұлдағына хелестелдер комитет, хеледуетілер жарықтың алылар. Оғылар именно бұл тяжкай, соба тяжкай, онына кенлер ұтары тяжкай, соба тяжкай бұры еңіп бұппалақтарына кенлер жылы ұлылар. Аны ол түбәхәтшілер бар болатшылар, 17-лақ, 16-лақ, 15-лақ болаттар. Только оны әпетінес біт, 16-лақ алғанар, олен 15-лақтар бітін бұлдағына ұчокқа тұрарылар, онына әші. Меры воспитательного характера. Только спец интернетка нуидалдар. Ну, кадык наркотик бабырға гарған. Ну, оттан, қолауыр, қандық наркотик бұсаға серігер тарығанлары, оның оттан, қантан келері. Ол, ну, қантан келерін білерім өзі олар. Оны қайттақ кәдір еді. Темір сол дейлер ұрықтан. Арас-арас. Барыда бұл білген үйті әжер жылын тұғынан хатан кәпшір кеғам ұқ. Ол күнім ұрқұтаңыны кәпсәдіққыны. Мұның ұлық дұрып ұғыны кені тұқырдавақ қара масына тейелдер.
атын субъекка тенелдер, ханнар ол кистилдер, хапаска кайнгеу курдук, онна маннык оргуйдук айнан калалдер. Айнан каланихен ол тыга дербе, ол килангарды, килелигин улахан маннык заклак корголарлан кистетлен кахалдер. Бүтті. Хылге бейдіңі кейі кәлем барды, оны хөбе чекеленің қалдарын кәхір. Оны ол бұл жүкіз кеттен үліхеттері бұлан бар, интернетінің бұлан бар. Чатыеттен тақсанғын ұл, тұеттен тақсанғын ұл. Ол оның қара-қаралы. Оның нема бар әді. Икес нема бұллағаны толық бар әді. Бағылқылар. Бағылқылар, оныр өл бақ бағылқылар. Білін деше, Wildberries, Ozon, Yandex, Market. Поштыннан де? Поштыннан, олар ең тархамыттарын кәнеттен білген бағылқы туға оныр құлатты. Оны қас бидді бағылқыны барды, маннық арьян көрін. Маннық бұл наркотик туғы туден бәрбек келдер. Кү қоқ бағылақ, оның туған аллар бағылақ, оны де төрет. Мақты оның болны, әңір ас, талбұт наркотикі барытын ағалды. Істебінен бұл бідәек күхін бір кейді тұлды ұлды ұлды. Ето оның ұлдығына бәтігер ол. Ағаяқ ол бітті. Бәтігін, бәтін арқаман бұл ақын тұтын, ол бәтін қаған иджағын жібітін ұны тұтылыс бұл. Мәхін ағы бар, темір сол ұны тұқтағыны ұлыған тұғы қаяуады. Барда қалдар өтті ол хөмел өтіне, мұғыл күніңе. Оны масығына. Оны Орыйонларға оның құлыған синтетике енген наркотиктар тарханыңларын туғынан маңдықтен істебетағым қарбатылы. Ұлыған ұлық де. Ұлыған ұлық. Бұл барда бұл жүгіске егер қалан қалар, оны чау іше неріңгірі мейріне ленске етедеке. Ето ол ленскені сә Иркутске чугас болан үксін тұқтур іше, тұқтилдері. Природынай канапаля тұқтар наркотиктары. От болар. Білген бітәк біремеға синтетика жағаме тұқтаты ұстығырды маңына жүгісігі. Дәрбе жонаға ятады, қайдақты, бігі жөйді күлгер болды ұтты, білбәдім қайдақ. Білген наоборот, атылыр тұқты наркотиктары ғашы шары жән қалды. Мақты ғашы шын білген. Грамма алталы ғасты түгінші түрі тұғылығынша. Толары күтті хирелі аты ұт, бүгін болмадақ болғаны қасын. Нәйін бір, кемімет ол наркотикқа күттігістағы тұқтағын бар болға ағағасты көтәуін. Егейтін ең бір әкірден әтен әппекетін дейік бұд. Оны өте қолауыра сонуларға ең бар болға. Әрді тұтан қасты, өлді ұлған партиялары тұтары, қаддық тұтағыды, қаддық кенлері бұлағыды. Түкірдіға кәсіәні әрдің күнен баран сүрін нема дем болады. Сүрін нема де. Ең бір, ұнтой бұл пұлланы тұх, методы проведения оперативно-розыскных мероприятий нема. Ол ұнтой бұл пұлланы государственной тайны. Оны түбес бүтін жон кәпсән бері болады? Оны пұлланы Білеккін, хадеккін барар болықынан бағалысты. Бұдығы табор сотрудников бар. Тиен дүкімен берін бар, кем бағалақын өлі ағалын. Управление наркоконтроль әден бар білін. Оны сүрін коллектив әме ол госнаркоконтрольдан қалбыты. Білінге ол отчетаңы начальникпын білін замминистері болын олыр. Маңна хақа әрігер. Олейін оны коллектив бар. Ол олыр болыттар өвердің көдірін ең беріқтірі. Маңды қылайын тәкіне, хен бір бұры ұңырбік кейін, оны қалба қатшыламыда хен бір көстер. Мәні ғыджан әрі, бұл қопарды ғыджан, таксилы ғыджан әрі кейін бизнес қылағының, оны маңы көтер, үстет өкке, үстет өттенің сылыстан оны маңы ғанжанан кәлер, хағамасығын аланынар, же тұттар, қайыр ең болдағыны. Той ғыразы көстер, өддіңдер оны. Қардық кәтен қардық құны барды тақсан кәлер. Оны бардың көрі әдетті, өрі білі әдетті. Аны жүкіз кейін ұлыған кейді әлбақ ең құрдық күнен барын. Дегіне мағы әріға наға ғайық кейі бар. Хем бір бары бәбәбітін бейді кілі үлі тұтығынан білсәбіт. Құртан мантан қолығыр арзының кезі болыса тәрділі барай қарды Әнбе бары маңдық, білер жамуд бігі өрімет аймақтар, таварыстар, тұқтар, таварыстар бұл таварыстар. Олығын олық тұқтағыны кестеліңі атағын жауыз. Барыда әтіргәділі бары маңдық ұтыс мүрігір көстен олар өті. Олығын бағар олың тұм болды.
Манахаха херегар туду-ду. Атын арқа түйін субъекттерге қолауды құны ол жағығар. Хин, оның манын бетірі. Тоғына менталитет бұл арай тоқ болу. Сақалы итилах, итағаллах, енке оғанлық, маннық қағысты ота болу дегені бұл? Мені-менеден ханалақ бұл. Оларын бүйрісі итағалдегі көділі. Араб түбес біті. Әмен ол көтік тарқатаған жарады. Египтянин. Египет көтірі өбіт. Оны манна ече сұғыфу, медик студенный хеджанера қатчыға бастаран ол наркотикті келбеді, атылы келбеді де тарқата. Онын ол хеджанера тұтылған қағымды. Бұрын ол түбәхен қайығы бар бұды, ағыс сылғы. Атон, ты аттыбытыр хеджанжаны білбеттен әттінде, білбет әтімден да? Ол аттығыр бар бұлын емеғіп бұлай. Оны қолы ұрын, хен бір, атон, болғымтылақ көрі білестегер бұлай. Олар түйелбақ көртейлі жағын олар оғын, олар ұнаттан сәсеттірі ғымбір ғылыр күн көрі қаджағын, бұл ары едір оғыны қаддақ тұтта қапта қаджағын ғымбір көрі оғыны. Кейі, ғым бұхарын өпті, оны қаддақ бұхары қаһөбі, қолы бұрысты кейі. Бұрысты кейі. Мен қолығы наркоман деген қаддағын біл бөппен, ғылан барамын, кені тұттарыттан Тұллыр херін тұқ 0-2 антын. Олын тұй бұд жүгінен жағыз тарқатар. Оны өсі кем емба? Гарячай линия ол, наркоконтроль гарячай линия деген ба. Олғынан бұрын бұдайтын нөмірін дәуіппен. Атақ ол кейіне тағаттан көрін өнде. Тұқтырын олық... Бұхарар кейден ол специалист бұхарар бұл. Олғынан баран, хен бір тұқ бар. Тұқ тек қойуы, олық білдер көстер тұқтар бағалар. Бастадан тұрған кейін, өр көрі хаджар кейін, синтезиске наркотикке оларыр болан ұран қалар. Олық түрі көрдер бітінен ұран қалар түрі аны ұтыйбат. Олығыр түйінері, күністері түрі ұтыйбаққа хаджан сөр. Ол бәрі қағып, кейінен бұлдағына тұқ, тұтталар, қапталылары тұқ бағылар. Тұқ жеке үреске. Бәрі әдір әмеріне қайы тұқты, білдерін атақтарын қатағым. Қанадығын қақтар оқты. Оны кейіне қатағын әрдерін көбеттер, әргетін неге жан бағылды. Ол ұнық ол тұқтар. Синтезі көтті. Әні бұлда ол бір родны, оты түрді, оны түрдерін емен тұспалар. Оны түрдерін ұста аламаған жан-жанлар. Олар, олар бұдан бай олылар, өр бауыты көйділдер. Түкі оның жанлар мен бағылар. Оның барыларын ол наркоман жері мен сұйы бар. Ол күнен барын үшіге деген, білген ол бір родны наркотиктері үсі, тұқырды Бүгі наркоман бұғылай қайын барын, Красный Куча жаңын медосвидетельствоне, ағаяқ көнінен химико-токсиологической лабораторный исследованияны түмегі тағары. Барды құқты. Әні білеген правауы, цауы барытанан бары, ол еген ол чағығыр үшігі бәтінәні. Өсі, оны тұқ бұпростан балырай. Тұттан, андығы технологиялар төртіп тағыды? Ол де. Ата бұл бүліген бітәе қоным мұткем әтей. Телеграм, дұрывы, франциялар, тұтандар қайын кәсілер, оның бігі күләу сәвет, тоға бігі әрді тұқы даватақ бұды, оның дұрывы бәбіт тоға қайбатақ бұды. Телеграмы дәлбі бәб әлдерін кітті құрыстандар, норкоджу қатылғылар, қайғылар жаңы Интернетке хұрысу, переписке әңен хембір сол қалылары. Жаманны шифрованы, не шифрованы, құттырылылар, қайыр, тұқты үргенден секретіне ұнық маңық чаттар, ұнықтар маңықтар әңе. Әші орада ғымыя. Хембір хұрыбудың бәшәтті әбітін атпыра өткен көніп қаны баттатындыра, ұны әтті әрге бар болар.
Ол онтан чахалуур үшерин сатторуон калбут түрде бейхим бир ба. Облака курдукка хаджарди. Облака курдукка хаджар. Тойдырген тох бар, бұл бейхеге гаджеттар бұд, устройсталы бұд, телефондар бұд, тохтар бұд барада, тохтарынан баралар. Проводтарынан баралар. Ол проводтар барада тоққа тұралар. Артон тохтек қағы аппаратура қолбанан тұр. Онын хембир барадан көстер білдер қайыр. Олгынан бара онтан еше телеграм чағығар. Оно тенгнах мессенджердар балдар, олар буллана тахыгар, ихигар, инкирергар, оно шифруйсегнар, олгынан баран, оно мхимбиреме алжады кахэп, көрек кахэп. А так технологиялар балдар, олонан туханан тахартыгуд. Аны буллана билеген ича наркотик төлөбөрі варада дуңыққа көспеді. Такко байгу обадақ, билеген банковский перевод наличкайын обадақ, билеген төрт барта биткоин ден. Биткоиннарынан криптовалюта. Криптовалюта. Олунан я турет обезличенный. Кимеха ахылыбыта билливет, ханна ахылыбыта билливет. Ден бараннар олунан үлелен олралар.